19h30, les premiers invités attendent déjà sur le quai. Là, ce qui est marrant, c'est que toutes les nanas sont venues avec leurs plus beaux talons à $2000 et qu'on va tous leur demander de les enlever. Donc ça va être assez marrant, je pense, puisque tout le monde sera pieds nus sur le bateau. Et je pense que ça va bien les faire chier, mais bon, elles sont prévenues normalement, elles savent, donc elles ont tenté, mais elles ne passeront pas en talons, ça c'est une certitude. Nicolas a le sourire. Le barman a trouvé un remplaçant, les invités sont là en masse. La soirée peut enfin commencer. C'est bon, il arrive. C'est bon, il arrive. 21h30, les people débarquent enfin. Clara Morgan, Tara Reid, Ariane Brodier, elles ne sont pas là par hasard, mais pour assurer la promo de la soirée. Ce qu'elles font à la perfection. Je fais la fête, c'est mon partenaire, on a fait des pubs cette année. Donc voilà, je suis là, normal.